la? Inn rezwenn ankor la. To kas grat twa, non? Mo pa dir boukou, mwa, hein. Hein? Se ti 100 roupi. 100 roupi pou konbien? 100 roupi pou 47 500. Gete? Wi, 47 500. 47 500? Hein, lafa sanze tou. Fer pe vinn devan dimoun, se lafa sanze kan dan kas. Zorey ouver bann dembo. Eh, 47 500. Eh, to pa donn mwa lamwatie twa, ta. Ki sa? To donn mwa lamwatie twa? Me to donn lamwatie mwa. Me wi, kifer? To donn mwa lamwatie twa. Eh, nou kapav fer ti zour lotel, ta. Samem ki pa bon sa. Ki arive la? Samem ki pa bon la, la. Ki arive? Football la pankor zwe. Ou pe fer bel, bel plan. Bel, bel plan ou pe fer. Akoz pa gagn la, to vinn met soy la. Eh, ta. To vinn pran mo resi la. Eh, ta, pa koz koumsa. Vini, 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 vini. Non, eh, mwa mem to boner la, la, eh, mo zet to bougain sa la. Mo zet to bougain sa, soy pe swiv mwa. Oh, ki te sa? Sa se mo soy la. Eh, pa koz mo resi, eh. Ale, sa se mo soy. Eh, to bougain li twa. Pouse, pouse. Oh, sa se mo soy. Sa se mo soy, li reste, se ma. Oh, yo. Si sa ti video la inn kas zot stres ek fer zot plane kouma avion, alor pa bliye like, partaze ek follow lapaz de Mika Broadcast Channel. Boum!